Kita ini mungkin sekali kalau lagi lah, sekali kalau lagi kita menemui Ramadan itu kita liburannya. Jadi insya Allah minggu depan kita penutupan majelis. Jadi majelis nang mingguan ini kita insya Allah karena imbah Ramadan pulang kita buka. Nah kalau nang malam ganjil itu tetap kita majelisan malam ganjil itu kan subuh biasanya kalau lah malam 21, 23, 25 itu karena pengajiannya imbah sembahyang subuh. Tapi kita mulainya itu kan mulai jam 3-an ke setengah 3 biasanya lah. Mulai sembahyang taubat, sembahyang hajat, sembahyang tasbih. Nah kemudian subuhnya kena sembahyang subuh berjamaah, nah baru pengajian sampai isyraq. Itu ganti daripada pengajian kita nang mingguan ya lah. Kalau mingguan ini kan sore minggu itu kita liburakan, malam Senin kita liburakan. Astagfirullahaladzim al-Fatihah binatul qabul wa tamami kulli salam ma'amal ila hadratil Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitil kiram wa sahabati wal qarabah wa tabi'in ulama wa syuhada'i wa salihin summa ila walidina wa lima syaikhina wa lil muallimina wa jami'il muslimin wal muslimat khususan ila rijalil Hasan al-Basri wa lima binaidil Baghdadi wa ila rijalil Abul Hasan al-Asy'ari wa Mansur Maturidi wa ila rijalil Muhammad bin Isa Syafi'i wa ila rijalil Muhammad al-Ghazali wa Abu Yazid al-Bustami wa Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa Syekh Muhammad bin Abdul Karim al-Salmani al-Madani wa Khalifati Syekh Muhammad Rashid bin Abdul Karim al-Banjari wa Syekh Abdul Samad bin Jabal al-Banjari wa Syekh Muhammad Kashfi Anwar bin Haji Ismail al-Banjari wa Syekh Al-Syarani alaihi wa sallam wa Syekh Muhammad Syarani Abdul Baghi wa Syekhina Muhammad Zain bin Abdul Ghani wa Syekhina Haji Abdul Syukur wa muallif hadzal kitab al-Imam Muhammad bin Nawawi Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Jaljawi al-Bantani wa usulihim wa farahim wa ahli silsilatihim wa al-khidin anhum al-mutasibina ilahim man Allah jika syahul rahman al-mawfirah wa yudu alaina min barakatihim wa asrarihim wa adwarihim wa ulumi manafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim wa yahmina bihim mayatihim bid-din wa dunya wal akhirah ala man wa bisalabuna salihun bisirin nabi wa ala nabi bisir suratul fatihah wa billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wahdina wa waffiqna ila tariqil mustaqim wa afina wa'fu 'anna waghfir lana ya arhamar rahimin. Sallallahu alayka ya manba'al ulum rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli warzuqnil fahmal qawi wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Halaman 10 baris kelima dari bawah. Sebelum mengamalkan amal yang dituntut syariat, engkau dituntut untuk mengenal arti hidayah, yaitu menempuh jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hidayah merupakan buah daripada ilmu, dan hidayah itu memiliki bidayah atau permulaan yang dinamakan syariat dan thariqat. Dan hidayah itu memiliki akan nihayah atau akhir yang dinamakan akan hakikat. Karena hakikat sesuatu adalah tujuan daripada akhir sesuatu, dan akhirnya itu adalah dari buah syariat dan thariqat sekaligus. Sebagaimana dikatakan oleh Syekhul Islam
dan buah syariat sebagaimana dikatakan oleh As-Sawi. Nah, jadi ujar sidin, sebelum kita mengamalkan akan ilmu ataupun itu dituntut daripada syariat itu untuk mengenal lebih dahulu adalah arti hidayah. Jadi hidayah ini maknanya adalah jalan Allah atau petunjuk daripada Allah. Atau bisa juga dikatakan hidayah ini adalah buah daripada ilmu. Nah, jadi kita belajar ilmu agama ini agar mendapatkan hidayah daripada Allah. Arti hidayah tadi kan jalan petunjuk daripada Allah. Nah, jadi hidayah itu tidak akan bisa kita dapatkan kecuali melewat belajar. Apabila kita amalkan ilmu yang kita tuntut tadi, kita amalkan, nama amalkan itu disebut ngarannya buah ilmu. Dan buah ilmu itu bahasa lainnya adalah hidayah. Nah, jadi kadangkala kita itu otomatis langsung dapat hidayah, kecuali hidayah itu harus dulu belajar ilmu agama, imbah belajar diamalkan. Nama amalkan itu maka dinamakan orang tersebut mendapatkan hidayah daripada Allah. Dan kita itu disuruh meminta kepada Allah agar mendapatkan hidayah. Setiap kita sembahyang itu kan dalam surah Fatihah itu berdoa biasanya apa? Ihdinas siratal mustaqim. Nah, berikanlah kepada kami jalan petunjuk atau jalan yang lurus. Berikanlah petunjuk kepada kami jalan yang lurus. Nah, ihdina itu adalah bentukan PL daripada kata hidayah. Hidayah itu adalah petunjuk. Jadi meminta petunjuk kepada Allah agar diberikan jalan yang lurus. Nah, jadi setiap hari kita itu dalam sembahyang sebanyak 17 kali sekurang-kurangnya minta kepada Allah, meminta hidayah. Tadilah ihdinas siratal mustaqim. Atau di doa Nabi itu kan doa yang dibaca Nabi, Allahumma inna nas'alukal huda, Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ya Allah, kami meminta kepadamu ujar Nabi al-huda. Nah, huda itu maknanya hidayah atau petunjuk. Atau dalam sembahyang doa qunut subuh lah kita berdoa biasanya apa? Allahumma hadina fi man hadait. Ya Allah, berikanlah kami petunjuk seperti orang-orang yang Engkau beri petunjuk. Nah, jadi penting kita ini meminta kepada Allah agar diberikan hidayah. Dan hidayah ini ujar Zaidin, ujar Imam Ghazali, ada bidayah, ada nihayah. Jadi kalau kita bagi hidayah itu terbagi kepada dua lah, ada bidayatul hidayah, ada nihayatul hidayah. Permulaan hidayah dan ada kesudahan hidayah. Nah, adapun yang dinamakan bidayah daripada hidayah tadi adalah syariat dan tarikat. Nah, jadi syariat, ilmu syariat dan kemudian tarikat itu adalah bidayah daripada hidayah. Jadi permulaan orang ini hendak mendapatkan hidayah daripada Tuhan, maka pasti menjalankan syariat dulu. Nah, beramal ibadah kepada Allah, beramal sembahyang nang wajib digawi, puasa nang wajib digawi, sesuatu yang Allah wajib akan digawi, itu namanya awal mendapatkan hidayah. Dan kemudian hidayah itu juga ada nihayah. Nihayah ini kesudahannya lah, atau tujuan akhir lah. Tujuan akhir daripada hidayah itu adalah hakikat. Jadi syariat lawan tarikat itu adalah bidayah daripada hidayah. Nah, adapun hakikat ini adalah hidayah nihayahnya adalah kesudahan daripada bidayah tadi. Nah, jadi apabila kita jalankan syariat lawan hakikat tadi, syariat lawan tarikat tadi lah, nah maka yang kita dapatkan kena adalah hakikat. Hakikat ini adalah buah daripada menggawi syariat
kemudian diamalkan, mengamalkan itu disebut batarekat ngarannya. Batarekat itu berjalan masa kita nih lah. Nah, maka karena yang kita dapatkan adalah hakikat. Dan hidayah halaman 11 lagi lah. Baris ketiga. Hidayah juga memiliki zahir dan batin. Jadi hidayah ini pulang kalau dibagi pulang ada dua macam pulang, ada hidayah zahir, ada hidayah batin. Nah, setiap yang batin memiliki zahir dan sebaliknya. Jadi ada batinul hidayah, ada zahirul hidayah. Dan syariat itu adalah zahir hakikat. Syariat itu zahir daripada hakikat. Nah, sedangkan hakikat itu adalah batinnya, batin syariat. Jadi kalau nang di luar itu disebut syariat ngarannya lah, atau zahirnya nih. Nah, kalau nang di dalam atau batinnya itu adalah hakikat. Dan dua-duanya ini harus kita jalankan baik-baik. Syariatnya kita gawi, gawian yang di luar inilah kita gawi, yang di dalamnya pulang kita jalankan juga hakikat. Nah, syariat, nah keduanya saling berkaitan. Jadi antara syariat lawan hakikat tadi itu saling berkaitan. Syariat tanpa hakikat tidak akan berbuah, dan hakikat tanpa syariat adalah sia-sia dan tidak mengandung kebaikan dan tidak akan berhasil. Jadi syariat lawan hakikat ini saling berkaitan nih, kada kawa dilapas, diambil sebuting dilapas umpama kada kawa. Syariatnya aja kita gawi umpama nih, hakikatnya kita lapas kada kawa. Atau menggawi hakikatnya aja syariatnya kada digawi, kada kawa juga. Jadi harus kedua-duanya lah, syariat lawan hakikat. Apabila sudah kedua-duanya kita gawi, di syariatnya kita gawi, hakikatnya kita gawi, nah maka kan dapat yang namanya hidayah tadi. Hidayah ini hasil daripada kita menjalankan syariat, kita menjalankan hakikat. Nah, menjalankan itu disebut batarekat ngarannya. Batarekat. Lalu kita dapatlah yang namanya apa? Hidayah. Ulama mencontohkan syariat itu nang kayak kapal, di ulama lah. Syariat itu nang kayak kapal. Nah, adapun hakikat itu adalah seperti laut. Nah, hakikat itu seperti laut. Nah, kemudian adapun mutiara nang dalam lautan itu disebut ma'rifat. Nah, apabila kita hendak mendapatkan mutiara, mendapatkan ma'rifat, maka harus bisian kapal dulu. Kapal ini alat gasan apa? Gasan menuju ke tengah lautan. Bisian kapal atau ilmu syariatnya dulu nih, ilmu fikih, ilmu apa? Ilmu syariat, ilmu zahirnya. Nah, kemudian kapal itu pulang apabila hendak dapat ma'rifat tadi, maka kapal itu harus dijalankan di atas laut. Lautan tadi adalah hakikat. Nah, ada mau kapal itu dijalankan di atas karing, ada mau jalannya. Makanya tadi apabila syariatnya aja bisian, kemudian hakikatnya kada bisian, itu kada jadi apa-apa. Jadi syariatnya dijalankan di mana? Di hakikat. Kapal dijalankan di atas banyu. Nah, menjalankan kapal itu disebut dengan batarikat ngarannya. Batarikat itu kan tarik itu maknanya jalan, menjalankan kapal di atas lautan. Itu batarikat ngarannya. Imbah berjalan itu belum sampai dapat marifat masih. Jadi apabila orang nih mengamalkan ilmu marifat misalnya, pasti dapatlah marifat, belum mententu lagi, belum sampai. Ya, ada aja orang tahu di jalannya sudah lorong hendak jadi wali itu kayak ini dia tahu ilmunya nih sudah pada jadi wali, itu belum menjadi wali. Orang jadi wali dapat marifat itu setelah dia itu menjalani akan jalan syariat lawan hakikat tadi, dijalani dulu. Dan berjalan itu pun kadang-kadang ada aja yang tersalah simpang ya kalau lah. Jadi kadang mesti orang bisian ilmu itu pasti marifat. Jadi kadang-kadang gampang-gampang orang marifat atau jadi wali itu kadang gampang-gampang ya lah. Dan ngaran wali itu kadang-kadang bunganya kadang-kadang alim berataan. Kenapa? Karena hendak mendapatkan marifat tadi harus bisian syariat dulu, ilmu apa? Ilmu zahir, ilmu fikih. Ilmu fikihnya alim, ilmu tauhidnya alim. Nah, dijalankan kedua-duanya. Nah, gawian yang di luar itu diatur oleh ilmu fikih.
ilmu nang di dalam tauhid itu adalah ilmu tauhid nang maaturnya. Sambil sembahyang kita nih mangkat tangan, Allahu Akbar, mangkat tangan. Zahirnya kan mangkat tangannya kita ya kalau sesuai sunnah Rasulullah, mangkat tangan tuh sampai sini, sampai sebahu. Itu karena ilmu syariat. Nah tapi di batin kita pulang mengatakan nang maulah kawa mangkat tangan ini siapa nih? Kudrat siapa? Kudrat Allah. Nang maulah geretek hati hendak sembahyang itu siapa? Iradat Allah. Nah itu karena hakikatnya memandang nang bagarak badiam ini adalah Allah. Zahirnya kita. Nah zahir ini pula harus mencontoh gawian Rasulullah. Artinya hendak menjalankan syariat itu harus sesuai dengan sunnah Rasulullah, sesuai dengan ajaran Rasulullah. Nah jadi apabila sudah kapal dijalankan di atas lautan, kemudian pulang menyelam dalam ilmu hakikat tadi, dalam lautan menyelam, akhirnya sampai ke dasar lautan dapat namanya mutiara tadi. Mutiara itu disebut dengan marifat. Nah marifat itu. Ada lagi ulama mencontohkan syariat itu nang kayak kulit luar daripada buah nyiur. Jadi buah nyiur itu kulit bagian luar itu syariatnya. Nah, adapun kemudian pulang isi dalam daripada nyiur tadi yang putihnya itu adalah hakikatnya. Kemudian isi dalam tadi pulang apabila kita ambil, kita parut macam-macam, kemudian kita masak atau kita apa ikalah, lalu timbul minyak. Nah, minyak itu ilmu minyak itu ngarannya apa? Marifat ngarannya. Jadi apabila hendak mendapatkan minyak daripada buah kelapa, nah maka harus melewat zahirnya dulu, kulitnya dikuyak. Mbak dikuyak kulitnya pulang karena menemui tampurungnya dikuyak pulang. Akhirnya kelihatan yang putih itu adalah hakikatnya. Yang putih itu pulang kada kawaju langsung jadi minyak kecuali dia diparut nyiurnya dulu, imbah diparutnya pulang diparah pakai banyu. Imbah diparah atau pulang dimasak pakai api pulang sampai akhirnya timbul minyak. Nah, minyak itu adalah marifat tadi, marifat hasil daripada menguyak kulit luar sampai ke bagian dalam. Nah, menguyak itu disebut batarikat ngarannya. Ya kan? Menguyak kulit tadi. Jadi mun orang bapadah dapat marifat sedangkan dia kada pernah menjalani jalan marifat tadi, itu nang kaya bapadah dapat minyak nyiur tapi menguyak kulitnya kada, itu ngarannya ngarambutinya. Nah berkata seorang penyair berkata dari Bahar Wasit, tasawuf adalah apabila engkau jernih tanpa kekeruhan dan mengikuti kebenaran Al-Quran serta agama. Jadi tasawuf itu jersidin adalah apabila kita ini punya hati yang jernih tanpa ada keruh di hati kita. Nah, itu disebut dengan tasawuf orangnya. Ilmu tasawuf itu ilmu kebersihan hati. Jadi Guru Bahari lah ngaran tasawuf itu gabungan antara ilmu fikih, menjalankan fikih bergabung lawan ilmu tauhid, itu ngarannya tasawuf ngarannya. Kita ini kan wajib belajar itu kan 3 adalah ilmu fardu ain adalah itu ilmu tauhid. Ilmu tauhid itu pulang ilmu fikih yang mengatur cara-cara kita beribadah lawan Tuhan nih. Nah kemudian pulang apabila jangan sampai hilang pahala ibadah kita tadi, belajar pulang ilmu akhlak. Akhlak nih mengatur masalah hati kita supaya jangan sampai riya, jangan sampai sombong, jangan sampai ujub, jangan sampai dendam macam-macam. Nah kemudian menjalankan syariat tadi, menjalankan fikih digabung dengan menjalankan tauhidnya, itu ngarannya batasawuf kurang tadi. Nah, jernih hatinya, artinya bukan hanya sekadar beribadah zahirnya aja, tapi batinnya pun terlepas daripada pengakuan inya itu beribadah. Nah, jadi asal mula bernama tasawuf itu dikatakan oleh ulama, bisa dikatakan tasawuf itu diambil daripada kata sofi. Sofi itu maknanya adalah bersih artinya. Jadi kalau dikatakan orang ahli tasawuf jelas berarti orang tersebut memiliki hati yang bersih. Lalu dingaranilah ahli sufi. Ahli sufi itu ahli tasawuf itu orang-orang yang hatinya bersih. Nah bisa juga makna tasawuf itu diambil daripada sufah. Sufah itu maknanya adalah teras masjid.
Nah, dikatakan ahli tasawuf itu dikatakan diambil dari kata teras masjid tadi, karena di zaman Nabi itu orang-orang tasawuf itu kebanyakannya guringnya di teras masjid kada bisian rumah. Yang kayak Abu Hurairah adalah itu Abu Hurairah itu kan sahabat Nabi, nang dia itu seorang ahli sumpah, nang guring itu di teras masjid Nabi, nang setiap hari belajar lawan Nabi Muhammad. Apabila Nabi Muhammad datang belajar ilmu lawan Rasulullah di masjid, guringnya di mana? Di masjid aja, di teras masjid. Lalu ngeladilah dengan ahlu supah. Supah tadi diambil daripada pengambilan dari kata tasawuf tadi. Dan bisa juga makna tasawuf itu jar ulama daripada asal kata suf. Suf itu maknanya bulu domba. Karena ciri-ciri orang di zaman dulu itu kalau dikatakan orang tuh ahli tasawuf, itu kebanyakannya pakaian mereka itu daripada bulu domba. Karena orang-orang tasawuf itu kan mereka kada cinta lawan dunia lah, kada hendak nang berpakaian mewah, berpakaian nang mahal-mahal. Mereka itu cukup mengambil bulu domba yang sudah dibersihkan di samak itu kulitnya, kemudian diolah mereka jadi baju bulu domba. Lalu dikatakanlah mereka nang pakai baju bulu domba tadi dengan istilah ahli tasawuf, orang-orang nang berpakaian bulu domba. Nah, di sini Imam Ghazali beliau mengatakan tasawuf itu adalah apabila engkau jernih. Berarti beliau mengambil tasawuf itu daripada kata jernih, dari orang yang hatinya jernih. Dan selain jernih, dia itu mengikuti kebenaran. Nah, mengikuti kebenaran yaitu berupa Al-Quran serta agama. Dan apabila engkau terlihat khusyuk kepada Allah dan merasa susah atas dosa-dosa engkau sepanjang masa dan bersedih. Nah, ini cirinya pulang, ciri orang ahli tasawuf itu jadi apabila kita ini punya hati yang selalu khusyuk lawan Tuhan. Dalam ibadah kita khusyuk lah, dalam sembahyang khusyuk, dalam zikir kita khusyuk. Nah, itu ciri daripada orang nang tasawuf. Dan kemudian merasa susah atas dosa-dosa sepanjang masa dan bersedih. Jadi kalau tagawi maksiat sedih hatinya adalah apabila tagawi dosa bersedih hatinya, sedih. Nah, ini ciri-ciri orang ahli tasawuf tadi. Waktu beribadahnya khusyuk lawan Tuhan, di saat tagawi maksiat itu hatinya bersedih atau gelisah lah kita lah. Nah, itu disebut dengan tasawuf. Wah, ini banyak orang mengatakan tasawuf lah, jago rasa kumpul bari, kada tasawuf lagi tarawuf. Wah, ini orang tasawuf itu orang yang bersih hatinya aja masih cinta lawan dunia jago rasa kumpul, lain tasawuf itu tarawuf di sini. Kata juga hendak mamulitiki orang nih, hendak mengambil duit orang ke sama tasawuf, gawian pakaian pena bajubah babulang macam-macam, akhirnya padahal hatinya hendak manu duit orang nih lah. Nah, itu katanya kada tasawuf, kada tarawuf juga. Wah, ini jarang ada orang yang bujur-bujur nang tasawuf inilah, desa bujur memang hati bersih. As-Sawi berkata, syariat adalah hukum-hukum yang disampaikan oleh Rasulullah dari Allah berupa hal-hal yang wajib, sunnat, haram, makruh dan mubah kepada kita. Nah, jadi tadi apabila hendak mendapatkan hidayah tadi kan kita harus menjalankan syariat nih. Nah, syariat itu adalah hukum-hukum Allah, baik itu hukum nang wajib, nang sunat, nang haram, makruh ataupun nang mubah. Ada pula yang mengatakan syariat itu adalah mengamalkan agama Allah, menjalankan perintah dan menjauhi larangan. Nah, itu ngarannya syariat jadi. Jadi apabila kita sudah menjalankan perintah Allah, kemudian menjauhi larangan-larangan Allah, nah itu berarti orang tersebut sudah bersyariat, karena menjalankan agama, mengamalkan agama. Nah, adapun tarikat itu adalah mengamalkan hal-hal yang wajib, dan yang sunnah, dan meninggalkan hal-hal yang dilarang maupun yang mubah yang berlebihan, serta berhati-hati. Nah, berhati-hati itu maknanya bersifat wara'. Nah, wara' itu artinya orang yang berhati-hati. Dan melatih diri dengan tidak tidur.
mengurangi tidur nih, sedikit tidur, kemudian lapar dan diam. Jadi tarekat tadi mengamalkan lah, kalau syariat itu kan adalah hukum nang di luar tadi, nang wajib, nang haram, nang makruh, nang sunnat, nang mubah, itu ilmu syariatnya adanya. Nah kalau tarekat ini menggawi apa nang dilarang Allah, menggawi apa nang disuruh Allah, nang disuruh tadi baik berupa nang wajib ataupun nang sunnah, dan meninggalkan nang dilarang Allah baik itu nang haram ataupun nang makruh. Nah kalau nang mubah itu kan karena bagi orang-orang nang ahli tasawuf itu mereka apabila nang mubah itu berlebihan ditinggalkan oleh mereka. Amun kayak kita nih nang mubah tuh bilang hantuk benar nang mubah nih. Kadang-kadang nang makruh kita ambil juga. Amun haram tuh mudah-mudahan jangan tampil nang haram yang lelah. Intinya apabila hendak meninggalkan nang haram tuh mulai dari nang bawah dulu, nang makruh tinggalkan dulu kan. Nang kemudian pulang nang nang mubah pun nang boleh-boleh aja apabila berlebihan benar, namun kawa dikurang-kuranginya adalah ya, walaupun mubah itu kan sebujurnya boleh aja, boleh diambil, cuman bagi orang-orang nang ahli tasawuf itu mereka nang mubah itu ditinggalkan. Kayak di mana Syekh Saman itu kan, Syekh Saman itu sih dia apa aja, apabila makan itu seadanya aja ya cukup, asalkan kuat beribadah lawan Tuhan, sisanya itu kada diambil sih dia. Apabila sehari umpama dapat duit cukupnya 10.000 sehari, dapat duit di hari itu 20.000, nah 10.000 diambil, 10.000-nya itu disedekahkan sih dia. Artinya nang mubah itu diambil cuman sekedar kecukupan aja, apabila berlebihan nah diserahkan kepada nang lebih berhak. Nang mubah itu kan banyak nih kita nih, makan kan mubah aja hukumnya, itu kan guring mubah. Makanya orang-orang tasawuf itu mereka makan itu yang penting kuat untuk sembahyang, kuat untuk beribadah. Namun anak berlebihan itu kayaknya bisa membuang-buang waktu pulang bagi mereka lah. Nah itu ciri-cirinya orang ahli tasawuf. Nah adapun hakikat halaman 12. Hakikat adalah memahami hakikat segala sesuatu seperti menyaksikan nama-nama dan sifat-sifat Allah, dan menyaksikan zat dan rahasia-rahasia Al-Quran, rahasia-rahasia larangan, dan kebolehan dan ilmu-ilmu gaib yang tidak bisa diperoleh daripada seorang guru, melainkan dipahami daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah kalau hakikat ini maknanya jadi kuasa kita tuh nang di dalam nih lah, mengenai masalah rahasia-rahasia. Nah kenapa Allah menyuruh kita sembahyang, kenapa Allah menyuruh kita berpuasa, itu semuanya adalah ada hakikat atau ada rahasia di balik semua itu. Nah bagi orang yang diberikan Allah ilmu hakikat, nah dia itu dapat memandang, menyaksikan akan rahasia-rahasia tersebut. Atau bahasa kita hakikat ini kan isinya adalah, nah kalau syariat itu kulit luar. Nah cuman yang keduanya tadi saling berhubungan, tadi kulit luar lawan isi dalam itu berhubungan. Apabila isi dalamnya aja, kulit luarnya kan ada pacangan buruk juga, karena apa ngarannya isi ya kalau lah. Atau kita ambil kulit luarnya aja, dalamnya kita buang, itu kada pintar pulang bahasa kita nih. Mau pas limau misalnya, isi dalamnya kita buang, kulitnya nang diambil. Jadi bahari pernah ada orang nang menyambat di pondok Darussalam Martapura itu adalah Darussalam ini pelajaran kulit aja. Kenapa? Karena Darussalam ini kan memang yang dipelajari itu ilmu nahu, ilmu saraf, balaghah, mantik, ilmu-ilmu alat nih, ilmu syariatnya aja. Ada guru-guru di Martapura itu nang bagi kisah masalah marifat di sekolahan enggak ada. Jadi ada nang bepandir orang luar nih, Darussalam ini aja gawe anu pelajarannya ilmu kulit aja. Ilmu syariat aja, kulit aja berataan aja kada ada isinya. Jadi disahuti oleh almarhum guru syukur lah, pimpinan Darussalam. Mujasidin apabila kulit kada ada, isi itu buruk ya sidin. Ya kan pada orang yang menyambat ini kisah marifat benar lawan Tuhan nih, kisah model hakikat benar. Ya sini ngaran isi itu apabila kulit kada ada pacangan buruk. Artinya ngaran kulit ini melindungi ya, melindungi yang di dalam. Jadi Martapura itu apabila anak belajar masalah marifat, belajar masalah tauhid nang tak dalam sedikit itu ke rumah guru aja belajar, kada ada di sekolahan tuh belajar nang masalah nang Nur Muhammad, masalah belajar hakikat segala macam itu kan ada. Karena memang yang dilajar ini kan bukan sekolah-sekolahnya aja, kan ada yang belajar yang toha-toha.
Nah kalau ke rumah guru maka dilajari guru. Lalu bari di Martapura itu belajar lawan guru khudari, guru-guru nang tuha-tuha itu belang ke rumah beristilah. Jadi bapak ada lawan guru, anu guru lajarin nah anu amal ma'rifat. Ada kitab kan amal ma'rifat yang pernah ulun baca di Langgara Mangasan tah. Itu pernah batamat belajar lawan guru khudari bari ke rumah sidin beristilah belajar. Namun kada ke rumah Pak. Ada mungkin guru melajari pang di sekolahan ini kan banyak nang kada paham kadang-kadang sifat 20 kada hafal kadang-kadang nih masalah nang sifat-sifat Allah ada tahu. Nah jadi ada syariat tadilah ada syariat ada tariqat ada hakikat. Nah kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Artinya wahai orang-orang yang beriman, jika kalian bertakwa kepada Allah, kami akan memberikan kepada kalian furqan. Furqan ini aja penjelas dan pembeda. Yakni pemahaman di dalam hati kalian yang kalian dapatkan dari Tuhan tanpa perantaraan guru. Jadi jalannya itu apabila hendak mendapatkan furqan tadilah, maka jalannya harus bertakwa lawan Tuhan. Harus menjalankan perintah, meninggalkan larangan. Nah, maka karena diberikan Allah yang namanya furqan. Lah furqan tadi kita ini dapat memahami nang baik nang mana nang boleh digawe lah, nang mana nang kada boleh digawe tinggalkan. Itu namanya furqan. Dan furqan tadi didapatkan itu tanpa perantara seorang guru, yaitu langsung daripada Allah. Tapi jalannya harus apa? Harus bertakwa lawan Tuhan. Dan firman Allah Subhanahu wa taala yang lain, wattaqullah wa yu'allimukumullah. Artinya dan bertakwalah kepada Allah, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengajari kalian, yakni tanpa seorang guru. Nah, ini yang kedua, maka buah daripada takwa tadi pertama mendapatkan yang namanya furqan. Dan yang kedua, kita akan diberikan Allah ilmu lah, ilmu laduni bahasa kita nih, ilmu nang kita itu tanpa guru belajar langsung diberikan Allah langsung. Nah jalannya itu apabila hendak mendapatkan furqan dengan ilmu laduni tadi, jalannya harus bertakwa lawan Tuhan. Nah cuman takwa ini tadi berat ya, kalau takwa itu kan buah daripada mengamalkan ilmu nang ada lalu mendapatkan takwa tadi. Atau bahasa kita dengan takwa tadi kan hidayah tadi, hidayah atau buah daripada ilmu. Kemudian Imam Malik berkata, barang siapa mengamalkan apa yang diketahuinya, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya ilmu dari apa yang tidak ia ketahui. Itu kan ada hadis Nabi lah, ujar Nabi, man alima wa amila wa 'allama warasahullah wa ilma malam ya'lam. Siapa yang mengetahui, siapa yang berilmu kemudian mengamalkan lawan ilmunya, nah kemudian mengajarkan akan ilmunya, nah maka jar Nabi niscaya akan Allah berikan ilmu yang tidak diketahuinya atau ilmu laduni tadi. Jadi ilmu laduni itu didapatkan harus 3 syaratnya. Pertama, orang itu harus belajar dulu, imbah belajar tadi pulang diamalkan ilmunya. Imbah diamalkan itu pulang diajarkan, mengajar. Apabila sudah 3 macam itu dijalankan, nah maka baru jan Nabi Muhammad Allah berikan ilmu yang tidak diketahui atau ilmu laduni. Jadi belajar, imbah dapat ilmu diamalkan, imbah diamalkan diajarkan pulang, imbah mengajar hanya dapat ilmu laduni. Ilmu laduni ini ilmu yang kita kada suah belajar, maka ada timbul nang itu itulah ilmu laduni ngarannya. Nah, seperti almarhum guru Kaspul, kan Datuk Kaspul Anwar yang di muka kubah muka rumah guru Munawar itu. Beliau itu ilmu laduni. Punya guru Munawar begesah sini nih. Arwah kai itu di sini apabila orang datang ke rumah sini batakon masalah nang alih-alih. Model baju ke atas ini cangang ke atas langit kayak itu guru Kaspul, nah itu Kaspul cangang ke atas. Oh, anu jawabannya di sini. Padahal jawaban nang orang batakon tadi jawabannya ini di kitab ini. Padahal sih ada suah belajar di kitab nang disabat sini tadi. Nah itu kan artinya ilmu laduni, tadi ilmu nang Allah langsung nang memberikan tahu.
Seolah-olah Joguru Munawar Datu Kaspola itu model melihat nih kitab terbuka di langit situ. Nah, dibukakan Tuhan apa karena ilmunya, ilmu laduni. Nah, coba ilmu laduni tadi kan dapatnya itu apabila berhimat dulu belajar, kemudian mengamalkan, kemudian mengajarkan pulang, nah baru dapat ilmu apa? Ilmu laduni. Kadang-kadang di zaman kita wahid ini ada orang nama badah belajar kada suah, memondok kada suah, hadir ke majelis kada suah, misalkan bapak ada dapat ilmu laduni, nah itu kan rambutinya aja. Dengan perkataan itu Imam Malik menunjukkan kepada syariat, tarikat dan hakikat. Dengan perkataan ilmu yang diketahui. Jadi kan tadi Allah akan memberikan ilmu dan mengamalkan ilmu yang diketahui. Nah, itu ilmu yang diketahui itu mengisyaratkan beliau kepada syariat. Dan dengan perkataan beliau amal atau mengamalkan itu mengisyaratkan kepada tarikat. Dan dengan perkataan warasahullahu ilma ma lam ya'lam, Allah akan memberikan kepadanya ilmu dari apa yang tidak ia ketahui, itu mengisyaratkan kepada hakikat. Nah, jadi itu hadis itu menunjukkan kepada adanya ilmu syariat, ilmu hakikat, ilmu tarikat dan ilmu hakikat. Jadi siapa yang mengamalkan ilmu, nah mengamalkan itu bertarikat. Ilmu nang pada diamalkan ilmu nang dia ketahui. Nah, ilmu nang diketahui tadi ilmu syariat. Nah, maka Allah akan memberikan ilmu yang tidak dia ketahui. Nah, ilmu itu disebut ilmu apa? Hakikat namanya. Wahai penempuh jalan Allah, engkau tidak akan sampai kepada akhir daripada sebuah ibadah melainkan menyempurnakan akan permulaannya. Tidaklah engkau dapat mengetahui yang batin sebelum engkau mengetahui yang zahir. Salah seorang dari mereka berkata, syariat itu ibarat sebuah kapal yang berlayar, dan tarikat itu ibarat lautan, dan hakikat itu adalah mutiara. Dan mutiara itu tidak bisa diperoleh kecuali dengan mengarungi laut, dan laut itu tidak dapat diarungi kecuali dengan kapal. Jadi ada syariat, ada tarikat, ada hakikat. Tambahan dari ulama kan terakhirnya itu adalah ma'rifat tadi. Salah seorang dari mereka berkata, ketiga macam perkara, syariat, tarikat dan hakikat itu ibaratkan buah kelapa. Ada yang mengatakan buah kelapa inilah syariat itu sebagai kulit luar, dan kemudian tarikat itu sebagai biji lah, dan hakikat itu sebagai minyak yang terdapat dalam biji. Biji itu kan yang di dalam nih, yang putihnya itulah. Nah, adapun minyaknya itu di sini adalah hakikat. Minyak tidak akan diperoleh kecuali dengan menumbuk bijinya. Menumbuk tadi kan yang putihnya itu ditumbuk, dihalusakan nih, atau diparah bahasa kita. Dan biji itu tidak bisa didapat kecuali dengan membuka kulit kelapa. Kulit kelapa tadi adalah syariat. Jadi harus membuka kulit luar dulu, kemudian dapat bijinya atau isi nang putih itu. Isi nang putih itu pulang apabila hendak dapat minyaknya ditumbuk dulu, dihancur. Nah, maka baru dapatlah yang namanya minyak tadi. Minyak kelapa itu adalah hakikat atau ma'rifat. Nah, kemudian syariat lah. Itu adalah syariat dinamakan adat, wallahu a'lam. Kita ini mungkin sekali kalau lagi kalau lagi kita hanya kita menemui Ramadan itu kita liburannya. Jadi insyaallah minggu depan kita penutupan majelis. Jadi majelis tang mingguan ini kita insyaallah karena imbah Ramadan pulang kita buka. Nah, kalau nang malam ganjil itu tetap kita majelisan malam ganjil itu kan subuh biasanya kalau lah malam 21, 23, 25 itu karena pengajiannya imbas sembahyang subuh. Tapi kita mulainya itu kan mulai jam 3-an ke setengah 3 habisnya lah. Mulai sembahyang taubat, sembahyang hajat, sembahyang tasbih.
Nah kemudian subuhnya kita sembahyang subuh berjamaah, nah baru pengajian sampai isyraq. Itu ganti daripada pengajian kita yang mingguan ya lah. Kalau mingguan ini kan sore minggu itu kita liburakan, malam Senin kita liburakan. Sekali lagi kita minggu kena ulang. Mudah-mudahan ada manfaatnya, mudah-mudahan diberikan paham oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah Allah mengampuni segala dosa-dosa kita, dan mudah kita beratan diwafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyat wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma wa zidna ilma. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' ta'at. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.